Dan Livraden Beauveau, kan nou pe get lasitiasion Rivière des Créoles, nou trouve ki se enn dezas, me dan tou sa, kisannla ki est à blâmer dedan? Me se le Premie Minis ki est à blâmer dedan. 12 zour pa finn fer nanye. Me mintnan, li vinn avek de pretex. Premie pretex, meteo. Me nou, piblik, nou bizin gagn tou rapor meteo e nou ava fer kont verifie si vreman meteo, e si sa pretex la pa tenir, Premie Minis la pou bizin ale. Deziem pretex, li vinn dir nou exper. Nou bizin kone ki exper, ki rapor li finn done, e nou pou fer kont-expertize par bann lezot exper. Parski sa exper la, se nou ki pey sa, se lepep ki pey sa exper la. Or donk, so rapor bizin rann nou li piblik. Nou pa pou aksepte vinn tir de pretex ki pa tenir. Enn fwa ki sa de pretex la finn demolir, Premie Minis bizin ale toutswit. Me an prinsip, eski pena bann konseye ki bizin donn zot bann avi lor sa bann size la? Pou se kwa? Eski se enn mank dexperyans dan bann konseye? Me seki zot inn dir, zot mem zot finn avoue ki zot konseye pa konn nanye. Li zis met dosie devan Premie Minis e Premie Minis lir. Pa mwa ki dir sa. Zot senior minister ki vinn dir ki konseye pa konn nanye. Kifer konseye pa konn nanye? Parski zot pran konseye kopin, kopinn ki zot met la. E mo pou dir ou enn zafer, sa bann konseye ki zot pran la, nou ki pe pey zot. E zame zot donn enn konsey minis sa bann la. Depi lontan mo'nn ekrir dan enn manifes elektoral, mo finn dir mwa, kan enn gouvernman li bizin enn konsey, li demann enn profesionel. Profesionel la, li donn li so konsey lor enn papie ansam avek so faktir. Premie Minis la, li pran sa konsey la e li pran faktir la. Li servi konsey la e li pey lapersonn ki finn donn li sa faktir la, li pey li pou so konsey. E piblik bizin gagn so konsey lor papie la e osi bizin gagn so faktir. Piblik la bizin kone ki konsey li finn done e komie finn peye. E li bizin kone ki sa konseye ki nou finn peye la. E apre sa, ava deklasifie papie la apre kelke tan. Li pa bizin pran 50 an pou deklasifie. Apre kapav 3 semenn, 1 mwa, selon konsey, ava deklasifie papie la. E piblik bizin kone ki konseye ki finn donn tel konsey e komie li finn pey li, parski se larzan piblik sa. Be, pou ki lepiblik li gagn tou linformasion, nou bizin nou bann zournalis ki al kestione. Mintnan ki pe arive? Pe anpes zournalis vinn poz kestion, ki pe dir zot kestion anbarasan, pa pou kapav les zot rantre. Me la, nou dan enn diktatir konsantre. Lapres internasional finn kondann sa. Ou kone, dan nou konstitision, plizier seksion ladan ki li dir pa gagn drwa fer diskriminasion. Me koman se fait-il ki sertin zournalis les rantre, sertin zournalis pa les rantre, e zot tou zot ena zot GIS card, pe fer diskriminasion anver bann zournalis, e sa li kondane dan nou konstitision, li ilegal seki gouvernman pe fer. E nou ena enn prezidan ki sipoze garan de la konstitision, me li pa koz lor la ditou. Or donk prezidan la, li'nn fini fail mem li, li'nn diskalifie limem kom prezidan, parski li la garan de la konstitision, e kan pe fer enn violasion, enn diskriminasion koumsa, li pa reazir, li pa fer nanye, se revoltan. Eski lapopilasion pe dir, eski nou bizin manifestasion mintnan, pli tar, pou kel est la solution? Wi, lapopilasion, li pe demann nou tou. Enn sel kestion li pe poze, li pe dir, donn dat pou li desann lor sime. Me la, aktielman, popilasion la, li anflame kot li ete. Ou pa kapav donn li enn dat, dir li vinn lor sime, avek sa koler la, kapav ena enn violans. E dan sa violans la, be, nou kapav ena bann viktim, bann zanfan. Seki nou kapav fer, nou fer enn prosesion pou fer gouvernman la konpran sa kantite ki li finn fayir dan COVID-19 e dan sa bato petrol la, inn ariv ler pou li ale. Pou COVID-19, li finn met lepep la dan death corridor. Mintnan, nou bizin donn li enn safe corridor, fer li ale, li ava dimann pardon, nou ava pardonn li, me li'nn ariv ler pou li ale, li pa pou kapav reste, parski pli li akrose o pouvwar, piblik la pou pli revolte e pou ariv a enn moman ki li pou eklate, parski la kot nou'nn arive, tempo la so.